Nika çun taw vajî zaf ver yenî, her ayan, her ayan, wisf ayan, her roj şima ver yenî, şima vajenî ino peyeta nuserî şima weş vîr kenî, weş tey vînenî. Mana raşti, mana reşi, raşî het ra vînenî. Hem taw vajî heta nika, heta nika şima vînitî, şima ino mana şimayî bîya, şima heta pîyet yena, şima ino weş vîr ra aver benî. Vîr de astê taw vaj, yanî estê taw vaj, rêçê taw vaj, ye, yem, yem, me, me taw vajo, yene en taw vajo. Yê naya, şima vînenî, yê naya, no vuno bê naya, yanî yê naya. O be yeno ci, o be ferman o, îsna o. Vîra mekerî ya. Yanî vîye naya, oncî vîyem naya. Vîye naya, yê naya, î naya, î naya, nê oncî yenê yenê. Şima vîr kerê. Taw vaj yene yemen o yanî. No taw vaj nêo yanî. Taw vaj nika, na taw vaj nika, senî vaj yeno, o yo yeno, o ye yemeno, o yo yeno yanî. No ye us haşina, nîm vengina, neme vengina. O yo yeno, o yo yemeno. Taw vaj hîra, o yo yeno, o yeno, o yemeno. Şima vînenî, vê vurayîşê ahe, kopula ahe vajîyeno. Yanî hem o yeno, hem o yo yeno, vurnî rasê. Naya o yo nusîyewo, no nêvuno o aynîya nêvajîno, o yeno. U yeno, o yî, o hîraso yanî, u yeno, o hîraso. Taw vajî ra, o yo yeno, o yemeno, o yemeno hêga. O yo yemeno hêga, o nika yeno yanî. O yeno, no taw vajî, o yeno. Yanî o nika, nêvono o nika yeno, o yeno yanî. Taw vaj hîra o yanî. Yanî zemonê taw vaj hîra o. Yanî ya wa taw vaj hîra o, o yo yeno, o nika yeno. Ya wa nika o, yanî ya wa, wa zemonî derg nîyo. Taw vaj aver, o yenono, o yanano, o yemenono yanî. O avera yeno yanî. Nika nê, taw hîra nê, o avera yeno. Ha, şima nika, nika hîrê taw vajî, hîrê taw vajî vînenî, taw vaj nika, taw vaj hîra, taw vaj aver. En şima astê taw vaj vînenî, şima taw vaj vînenî. Ju aynîya taw vaj esto. Ahe, noyî zaf, yanî aye ra bîya vacîyeno. Şima gere ney weş vîr kerê. Ahene, ahene. Ahe, yanî ti usta ahe, ti se kenî? Ez bon virazena. Ez şono hêga ernena. Ahe vajo, o yo aheno, o yo usta aheno. Gurê ma ewro aheno. Ma vînê o, o aheno, o yî raso yanî. O aheno, taw vaj hîra o yanî. O usta aheno. O ahenono, no taw vaj, u aheno, o ahenono taw vaj avero. Ke, ko, kene, estê taw vaj ke yo. Ma vînê nê estê taw vaj nêvurîyenê ha. Şima ra vajî. Nê hema tat ew yanî. Yanî vispa taw, her taw, her zaman huyî nêvurnenê. Ê kene taw vajo, kone. Gegane kune yî esto yanî. Yanî ku, ku, ke. No hem Avesta esto, hem Farsa verîya esto yanî. O yo keno, o yo kono, kono. Ez kon, ez gure kon, ez gure kon, ez gure kene. Şima vînenê, hîrêmî rase yanî. O keno, o kenono, kenono, avera keno yanî. O keno, no taw vaj hîra o yanî. O yo keno, o nika keno yanî. No taw vaj nika o. Aynîya taw vaj şune, şone, şime, sone, taw vaj astê taw vaj şu, şu, no şu, şu nêvurîyeno yanî. Astê taw vaj nêvurîyeno. Adet Zazakî no yo yanî. Yanî noyî oncî hem Farsa verîya esto, hem Avestaya esto yanî. Hona Farsî esto, Zazakîya esto. O yo şuno, o yo sono, o sono, o şino, o şunono, o şinano. Yanî sonono. Noyî, yanî no bu, bi, bî oncî hem Farsa verîya esto, Hem bene, berene, berene, er taw vajo. Ama mano, o bene, taw vajo yanî. Oyo beno, ez to beno, o to beno dew. O barî beno, o to beno dew beno. Oyo beno no vuno, gureyo beno yanî. Gureyo beno yanî iş taşır yanî, iş namana. It carries yanî, it brings. Oyo beno. It is bringing yanî, oyo, o oluyor yanî. Yanî oyo beno, no vuno o götürüyor, o taşıyor yanî. Oyo beno. Oyo beno. Gureyê ma, ma o beno. Yanî gureyê ma o beno. Yanî işimiz taşıyor, işimiz götürüyor. Yanî it is carrying, it is bringing. Yanî îngilizkî ono yo, yanî tirkî o yo yanî. Raşt mana gere ma şî merdim raşt mana vînero, zonê xo rê ereş bisêro. Yanî no yo yanî. Esasî mana esasî yanî nawa yanî. Merdimê ma emin raşt mana het ra nêvînenê, o çî yanî nawa yanî. Gere şima zonê xo raşt virazerê, raşt nusêrê, adetê zonî raşt virazê. Yanî adet no yo yanî. Aspê taw vaj zazakî ya nêwireno. O beno, o bereno, yanî o taşır, o götürür yanî. O beno. O bereno, o götürecek yanî. Taw vaj avero yanî. O berenino. Ju aynîya taw vaj esto, viraze, viraşe. Yanî no zafî mana neyî esta, viraze, gure viraz, virazene, viraşenî. Noyî uncî Avestayî esto, Farsa verî esto, no bêyî yanî oyî Avesta esto, Farsa verî esto. Taw vajî naye nusîyayî, hem Farsa verî estî, hem Zazakî estî, hem Avesta estî. Hema mana ya. Oyo virazeno, yanî viraşeno, o gurwe virazeno, o virazeno, o virazeno, o viraşeno. Oncî taw vaj aver şima vînenî adet, adetê Zazakî jubînî manenê yanî. Aynîya taw vaj esto, wayîre, wayîrene, yanî de taw vaj ney esto, wanene yanî, de yeno ci, wayîre dene, wayî dene, wayîrene, aslê ci wayîre yanî. Yanî wayîr, tirkî sahip yanî, have yanî. Wayîrene, sahiplenmek, to have. Îngilizkî. Oyo wayîreno, o wayîreno, o wayîreno, yanî o wayîreno, o sahipliyor yanî. O wayîreno, o sahipliyor yanî. Yanî it is having it, he, oyo wayîreno, o wayîreno. Yanî wayîreno. Wayîreno, o wayîreno, o wayîreno, sahiplenecek yanî. Taw vaj avero. Gere şima nî taw vajî raşt tera viraz, raşt tey vînê. Şima ho ho nusêrê. Hem nusêrê hem mana raşti vînêrê. Mana o. Hem vîr ra bimarê yanî. Çontoyî nî esteyî zonê ma yê yanî. Esteyî zonê ma yê. Nî gero şima nîno weş, ho weş vîr kerê, weş vîr ra bimarê. Manaya zaf mana yo yanî. Zaf mana yo, çîyo, çîyo weş o yanî. Şima adetî bîya, zonê xo, zonê ma Zazakî nusêrê, musêrê. Şima serê xo medejnêrê, us megurê, menusêrê şima tey nêvînenê. Gere şima nusêrê, serê xo dejnêrê, saati bîya, ayarî bîya, us, yanî taw vajo, enî vajo, us îno vêrê, vinderê, şima weş vîr kenê, weş sesenê, weş eşkenê, weş musenê.